Hello bai, salam so Shillong to YouTube Kokborok channel o tini 21 tarik 6 mas 2025 ni norokno rina thangwi tongo bai song naidi miya phoro 70 tei 85 norok success mankha. Hinkhe tarpore chwng tini nailainai chini target no hinkhe norok nugwi mankha hinkhe bai song naidi chwng 70 tei 85 no chwng target khlaikha hinkhe chwng naidi tinini house tei ending, tinini house tei ending wngkha de 72 tei 83. Hinkhe norok o charta house ending o norok je khe phano success mannai, a bisingo se norokni target abono no norok play khaidi. Hinkhe bai song norok nugwi mankha na. Tarpore chwng nailainai chwng je naidi norok tamo tamo guti no thwngnai abo ang nokno clear babe tabuk bujoknai. Hinkhe chwng aboni swkango chwng 85, 58 no chwng nai tongnai. Hinkhe 70 rokno. Tarpore chwng nainai thanai 21 tarik o tamo phainai di. Thanai 21 tarik o phaikha 86 tei 63, hinkhe norok 86 tei 63 norok play khai mano. Obono ulta khaiwi bo thwngwi mano 68 tei 36, hinkhe obo kaisa norok thwngnani ta pokdi, hinkhe norok jodi target bai mili tongkhe norok play khai mano. Hinkhe tarpore chwng haino hai nainai taini 21 tarik o, hinkhe taini 21 tarik o chwng naikha hinkhe naidi 54 tei 30, hinkhe norok 30 tei 03 thwngwi mano tei 54 tei 45, hinkhe abo aswk important ta di, abo important tongo, tamo hinkhe chini house ending o target kwlai tongo abagwi. Hinkhe tarpore chwng norokno tei mas kaisa ni phunugwi rwnai, hinkhe tei mas kaisa o tamo phai, hinkhe norok oro nukgo na 21 tarik, hinkhe naidi 70 tei 98, hinkhe chwng 07, 70 chwng play khaina nangnai, tarpore 89, 98 bo play khaina nangnai. Hinkhe o duita no chwng play khainai. Hinkhe norok target o tongkha hinkhe norok play khaidi. Hinkhe naidi obo target o tongo, hinkhe omo target tongo. Hinkhe o duno ta chwng play ma khainai. Hinkhe tarpore chwng tai kaisa mas ni February jora chwng naikha hinkhe February 21 o chwng naikha hinkhe naidi February 21 hinkhe 84 tei 57, hinkhe chwng 57 100% play ma khainai, tarpore 75 bo play ma khainai, tarpore 84 tamo hinkhe 8 house ending, tarpore 48 abo play ma khainai, hinkhe norok nugwi mankha na target omo hai. Tarpore chwng tabuk nainai kha hinkhe 70 tei 85 ni target no chwng rutui naikha hinkhe chwng tamo nai naidi, hinkhe chwng oro kaisa 85 nangkha, hinkhe chwng 43, 43 mane tarpore 43, tarpore 34, tamo 3 house ending o kwlai tongo, abagwi ma thwngnai abono 43, 34 no. Tarpore chwng haino hai teibo rutui naikha hinkhe chwng tei mannai naidi 70 rokno, oro chwng 70 mankha naidi, hinkhe 98, hinkhe 98, 89, oro obo play khaina nangnai, hinkhe omo bo 8 house ending o target o kwlai thangkha. Hinkhe tarpore chwng haino hai nainai, norok nai tongdi. Bo mai khe target khlai hinkhe naidi tei khe 70, 70 hinkhe 59, hinkhe 59 tei 95 no se mane low thwngdi 5 theke 10 taka o, 5-10 taka o abono play khai mannai. Tarpore chwng haino hai nainai 70, 70 hinkhe 91, hinkhe 91 no bo norok kom bo thwngwi mano, normal o play khai mano 91 no. Tarpore chwng nainai tamo tong 85, 98, tarpore kwrwikha hinkhe chwng oro thanai ni naikha hinkhe chwng thanai 14, 15 hinkhe sonibar ni naidi 41 tei 44 o. Hinkhe aboni bisingo bo target le wngwi tongo, hinkhe saimanya abo bo mai khe kongno, hinkhe ani hisabo tongmano, hinkhe naidi. Tarpor naidi oro 41 tei 44 thanai sonibar o kongmani. Hinkhe aboni bisingo norok naidi, Oro chini oro tongo 07. Hinkhe chwng 07, 70, tarpore 58, 85, abo khe rwma thangnai hinkhe 86 o, hinkhe paiya song norok nugwi mankha na. Hinkhe norok chajak khe video no share khaidi tei like khaidi. Hinkhe norokno tabuk jora sob somoi goti rwliya, je somoi target mannai aphuru no goti rwnai, norok aphuru no thwngdi jate loss wngya twi, okay. Hinkhe khakao sapta o tin ya khe char bar success rinai tei tin ya khe char bar panch bar no nokno video rinai. Jodi success mankha hinkhe tei dino video riya phano wngwi mano, ba success manya hinkhe next time o video ri rinai. Okay, oro aswkno malaiyano next video. Hello bai, salam so Shillong to YouTube Kokborok channel o. Tini 21 tarik 6 mas 2025 ni norokno rina thangwi tongo bai song. Naidi miya phoro 70 tei 85 norok success mankha. Hinkhe tarpore chwng tini nailainai target no, hinkhe norok nugwi mankha na. Hinkhe bai song naidi chwng 70 tei 85 no chwng target khlaikha hinkhe chwng naidi tinini house tei ending. Tinini house tei ending wngkha de 72 tei 83. Hinkhe norok o chaita house ending o norok je khe phano success mannai. A bisingo se norokni target abono no norok play khaidi. Hinkhe bai song norok nugwi mankha na. Tarpore chwng nailainai, chwng je naidi norok tamo tamo goti no thwngnai abo ang nokno clear babe tabuk bujoknai. Hinkhe chwng aboni swkango chwng 85, 58 no chwng nai tongnai. Hinkhe 70 rokno. Tarpore chwng nainai thanai 21 tarikh o tamo phainai di. Thanai 21 tarikh o phaikha 86 tei 63, hinkhe norok 86 tei 63 norok play khai mano. Obono ulta khaiwi bo thwngwi mano, 68 tei 36, hinkhe obo kaisa norok thwngnani ta pokdi, hinkhe norok jodi target bai mili tongkhe norok play khai mano. Hinkhe tarpore chwng haino hai nainai taini 21 tarikh o, hinkhe taini 21 tarikh o chwng naikha hinkhe naidi 54 tei 30, hinkhe norok 30 tei 03 thwngwi mano, tei 54 tei 45. Hinkhe abo aswk important ta di, abo important tongo, tamo hinkhe chini house ending o target kwlai tongo abagwi. Hinkhe tarpore chwng norokno tei mas kaisa ni phunugwi rwnai, hinkhe tei mas kaisa o tamo phai, hinkhe norok oro nukgo na 21 tarikh, hinkhe naidi 70 tei 98, hinkhe chwng 07, 70 chwng play khaina nangnai, tarpore 89, 98 bo play khaina nangnai. Hinkhe o duita no chwng play khainai. Hinkhe norok target o tongkha hinkhe norok play khaidi. Hinkhe naidi obo target o tongo, hinkhe obo target tongo. Hinkhe o duno ta chwng play ma khainai. Hinkhe tarpore chwng tai kaisa mas ni February jora chwng naikha hinkhe February 21 o chwng naikha hinkhe naidi February 21 hinkhe 84 tei 57, hinkhe chwng 57 100% play ma khainai, tarpore 75 bo play ma khainai, tarpore 84 tamo khe 8 house ending, tarpore 48 abo play ma khainai. Hinkhe norok nugwi mankha na target omo hai. Tarpore chwng tabuk nainai kha hinkhe 70 tei 85 ni target no chwng rwtwi naikha hinkhe chwng tamo nai naidi. Hinkhe chwng oro kaisa 85 nangkha, hinkhe chwng 43, 43 mane tarpore 43, tarpore 34, tamoni 3 house ending o kwlai tongo. Abagwi ma thwngnai abono 43, 34 no. Tarpore chwng haino hai teibo rwtwi naikha hinkhe chwng tei mannai naidi 70 rokno. Oro chwng 70 mankha naidi, hinkhe 98, hinkhe 98, 89. Oro obo play khaina nangnai. Hinkhe omo bo 8 house ending o target o kwlai thangkha. Hinkhe tarpore chwng haino hai nainai. Norok nai tongdi. Bo mai khe target khlai hinkhe naidi tei khe 70, 70 hinkhe 59. Hinkhe 59 tei 95 no se Mane low thwngdi 5 theke 10 taka o. 5-10 taka o abono play khai mannai. Tarpore chwng hai nainai. 70, 70 hwnkhe 91, hwnkhe 91 no bo norok kom bo thwngwi mano, normal o play khai mano 91 no. Tarpore chwng nainai tamo tong. 85, 98. Tarpore kwrwi kha hwnkhe chwng oro thanai ni naikha hwnkhe chwng thanai 14, 15 hwnkhe sonibar ni naidi 41 tei 44 kogo. Hwnkhe aboni bisingo bo target le wngwi tongo. Hwnkhe saimanya abo bumai khe kongno hwnkhe ani hisabo tongmano. Hwnkhe naidi. Tarpor naidi oro 41 tei 44 thanai sonibar o kokmani. Hwnkhe aboni bisingo norok naidi oro chini oro tongo 07, hwnkhe chwng 07, 70, tarpore 58, 85, abo khe rwma thangnai hwnkhe 86 o hwnkhe paiyasong norok nugwi mankha na. Hwnkhe norok chajak khe video no share khaidi tei like khaidi. Hwnkhe norokno tabuk jora sob somoi guti rwliya, je somoi target mannai aphuru no guti rwnai, norok aphuru no thwngdi jate loss wngya twi. Okay, hwnkhe kha o sapta o tin ya khe char bar success rinai tei tin ya khe char bar panch bar no nokno video rinai. Jodi success mankha hwnkhe tei dino video riya phano wngwi mano, ba success manya hwnkhe next time o video ri rinai. Okay, aswkno malaiyano next video. Hello, bai, salam so Shillong to YouTube Kokborok channel o tini 21 tarik 6 mas 2025 ni norokno rina thangwi tongo bai song. Naidi miya phoro 70 tei 85 norok success mankha. Hwnkhe tarpore chwng tini nailainai target no, hwnkhe norok nugwi mankha na. Hwnkhe bai song naidi chwng 70 tei 85 no chwng target khlaikha hwnkhe chwng naidi tinini house tei ending. Tinini house tei ending wngkha de 72 tei 83. Hwnkhe norok o chaita house ending o norok je khe phano success mannai. A bisingo se norokni target abono no norok play khaidi. Hwnkhe bai song norok nugwi mankha na. Tarpore chwng nailainai, chwng je naidi norok tamo tamo guti no thwngnai abo ang nokno clear babe tabuk bujoknai. Hwnkhe chwng aboni swkango chwng 85, 58 no chwng nai tongnai. Hwnkhe 70 rokno. Tarpore chwng nainai thanai 21 tarikh o tamo phainai di. Thanai 21 tarikh o phaikha 86 tei 63, hwnkhe norok 86 tei 63 norok play khai mano. Obono ulta khaiwi bo thwngwi mano, 68 tei 36, hwnkhe obo kaisa norok thwngnani ta pokdi, hwnkhe norok jodi target bai mili tongkhe norok play khai mano. Hwnkhe tarpore chwng haino hai nainai taini 21 tarikh o, hwnkhe taini 21 tarikh o chwng naikha hwnkhe naidi 54 tei 30, hwnkhe norok 30 tei 03 thwngwi mano, tei 5